Hi guys! So for today's video, baro diri rumami nga Saragwakon, yana ngay-an nga adlaw, magluluto kita hin ampalaya. Ampalaya ini siya sa feeling ng iba. Charas! Ayaw ito! Tapos naman kita han isda, manok, karne nga baboy, nga syempre magugulay na liwat kita kay para sahid-sahid ba. Basta waray magrereklamo ta content akon ini, waray magbubuot. Bangin may nasusuman dida nga pirmi na la ak nagpipinanluto. Syempre, kay diri naman kamo na-comment hin maglain. Asya ito, pirmi na la ak manluto ta akon content. Eme. Waray la kita buotay, kay akon man in Facebook, ako inin magbubuot ba man iyo, di man ako nagbubuot, di ba? Sanglit, support na la kamo ha akon. By the way, guys, balik na kita dihit aton pagluto. Syempre, ginggisa ko na tida ngan ginbutangan ko na iton Magic Sarap na hin asin, tapos na hin an oyster sauce, waray na kamot labot ngada. Bangin may mahiusa ngada kon kay ano waray ko butang hin toyo, kay syempre, ginbutangan ko ngani hin oyster sauce, di ba? Waray ngani buotay, ano ba kamo? Basta ginhalo-halo ko ani tida nga tanan na panakot bago na akon ukayon, kay syempre, pag inukay-ukayon ngay-an naton magpapait, waray na magbubuot. Tapos may mayakan na diri sugad dito pagluluto. Amo ito tak pagluto, waray kamo magbubuot. Kanya-kanya kasi ito diskarte pagluluto, sanglit kanya-kanya ito pagparasa, sanglit ayaw kamo pagpinambuot ha akon kay nagkikita la kamo, okay? Basta ako, gibutang ko ani nga tanan na panakot bago ko ukayon kay para diri magpait, di ba? Ngan kon nakikita niyo, hit panahon nga di amon waray gihap umuran yana nga adlaw, nagtinarahiti, oo, pero diri gud uran, chares, ano daw la kuno adto. Basta waray umuran, tarahiti la, asya na tiya, ayaw na pagbinuot. Ngan katapos nga tumbalkon nga di ani liwat ako nagpinusing-pusing ako hin akon buhok, baro diri rumami nga Saragwakon, ginsusukol ko kasi kon halaba na ba hiya, halaba gad, manipis man, kay sige trugon, eme. Ngan balik na kita ngadi han aton sinun-ad, aton na pagtitilawan kon amo na it rasa. Ha mga napakiana kon diin ako nag-i-edit ha CapCut la po, sanglit pag-download kamo CapCut kon karuyag niyo niya mag-vlog. Damo man it editor pero ha CapCut la ak natapod kay masayon la kasi pag-edit ha CapCut. Basta ayaw na ngani kamo pagbuot kay ha CapCut la ngani ako natapod, sanglit ayaw na kamo pagpinakiana kon diin ako nag-i-edit. CapCut ha, CapCut, hunahunaa niyo, hinumdumi niyo ha. Pagpasensyahi na la niyo nga damo it nangungusig it akon voice over kay damo kasi it kaayaman didi it amon kapitbahay ka makauurit la gud man. Adton diri pa naka-follow, ig-follow na ak niyo para updated kamo hit akon mga video. Ngan tubtob na la dinhi, damo nga salamat. Bye-bye!